Ok, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej li txhua tus. Kuv xav tias thiab vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus nyob tau vaj tau tsev. Hnub no yog hnub Sunday, vas thib 12 nyob xeev Minnesota. Hnub no ces peb rov qab tau ntsib nej cov nyob tau vaj tau tsev. Xws li Yeej Vim hais tias uas los tau kiag yuav luag 17 18 lub hnub no ces peb yeej paub tias nej nyob tau vaj tau tsev ces kuj kho siab zim thiab. Ces peb kuj pom tau tias muaj ib co los kuj los nej cov uas txawj music li yam Txawj Vam Yias wb thiab los rau Kenry peb cov no es niaj hnub ntaus guitar thaum ub na. Ces kuv yeej pom lawv pib ntaus guitar hauv tshwm sim nyob hauv Facebook mas nyias mas nyias kho siab zim. Ho kuv pom ib co mas tsis tau xav kawm kwv txhiaj kawg li, ces tam sim no kuv pom lawv pib tham txog Hmoob kawm Hmoob Txuj Hmoob Ci, hais tias ua cas kuv laj laj nyob li yuav kawm kwv txhiaj lauj, thiaj qhia kuv no ces kuv pom tias peb lub sij ceeb peb los nyob no mas kuj tsis yog hais tias phem phem yom, puas yog? Ces hnub no ces peb muaj peb plaub leeg nyob saum no. Peb muaj xib fwb Sawm, yog ib tug paub ntau ntau yam. Xib fwb no ces ua kab tias peb ntshe xib fwb, Meskas hais Jack of all trades. Tub lag luam los pav 30 tawm lub xyoo hais txog kev lag kev luam ces yeej nrog uas Sawm los tham tau tsis mas kuv hu xib fwb vim tias kab li kev cai Hmoob ces tsis tshua leej twg paub li koj. Ces ho muaj Txawj Vam Yias nyob hauv no, nej hnov no ces Txawj Vam Yias no ces kuv muab Txawj Vam hais rau nej tias Txawj Vam Yias suab qab zib. Rau qhov hais tias Txawj Vam Yias yeej tshwm tawm hauv Hmoob, peb Hmoob TV, tshwm tawm hauv peb Hmoob Radio tau 10 tawm xyoo no ces nej ib co mas nej tsuas hnov Txawj Vam Yias suab lub qab zib thoob ntiaj teb xwb na, mas no nej pom tseeb tseeb tias Txawj Vam Yias zoo nraug npaum li cas. Tiam sis tsis pub nej tuaj txeeb os, rau qhov luag muaj quas puj nyob hauv luag tsev niaj hnub muaj niam tsev khov kho na. Tiam sis mas tej lub caij mas tseem hais tias koj tus poj niam yog tus thib ob los thib peb, rau qhov tias peb cov niam tsev tus tsev kawg yom. Thiab peb ho muaj Henry, Henry no ces yog ib tug tub ntaus thaj cheej los ib tug musician, ib tug los pav los tau 20 tawm xyoo no lawm no ces peb cov no no ces laj laj nyob, es peb thiaj tuaj sib tham qhov no na. Es yog li ntawd peb tham no ces ib ntsis peb yuav tso live tawm, peb thiaj tso live tawm nej saib nej paub tias peb cov no nyob li cas lawm no ces hnub no peb kuj, hnub no peb npaj kuv tuaj tham rau nej muaj ntau ntau yam, peb yuav tham txog peb Hmoob cov uas music, peb tham txog peb Hmoob cov uas txuj kwv txhiaj zaum tas los no peb twb kawm pes ntsis txog keeb kwm ntawm uas kev kwv txhiaj ntawm uas xib fwb Sawm qhov zaj dab neeg. Nej cov nyob tom vaj tom tsev nej kuj hais tias o tsam xib fwb Sawm qhov tias kwv txhiaj tawm los tsis yog no los tsis ua li cas. Peb yeej meem qhia lwm hnub peb mam sib yoog qhia tias kwv txhiaj tawm li cas los yog na. Yog li ntawd hnub no zoo siab nej peb leeg rov qab tuaj es nej muaj lus dab tsi nej ho ua tham peb mam pib mus. Zoo siab hnub no rov qab tuaj ntsib nej sawv daws tsoom mloog nyob rau tom vaj tom tsev. Paj siab tias peb yuav muaj kev lom zem thiab ho nyob hauv tsev los tsis txhob nyob yus tus kheej thiab tau tawm tuaj nrog tsoom phooj ywg li peb sawv daws no sib tham thiab kom sib pom ntsej pom muag thiaj li paub txoj kev noj qab nyob zoo zoo li cas na. Zoo siab hnub no tuaj ntsib nej sawv daws. Zoo siab hnub no kuv yog Henry rov qab tuaj ntsib nej thiab ntsib cov phooj ywg thiab peb sib tham hnub no zoo siab ntau na. Nyob zoo, kuv yog Michael Txawj Vam Yias, zoo siab tau ntsib sawv daws dua. Ok, hnub no ces open subject na, nej muaj dab tsi nej share, koj muaj dab tsi xav share los tham los tau. Rau qhov tias peb tham kom laug hnub, niam txiv kwv tij neej tsa ho pom peb yog ntsej uas muag no, ntsej muag los luag hais lus ntsej muag no mas kuj tsis zoo zoo hais yom, tab sis mas ho kom no pom peb ho tshwm nyob saum huab saum cua no, es lawv ho siab sov siab thiab. Rau qhov tias uas peb tig sab twg los tsuas tham txog tus kab mob, tham txog sab twg kab mob no ces peb yeej tsis xav tham txog li, peb yuav tsum ua qhov no kom nej nyob tom vaj tom tsev tias o, peb yuav tuaj nrog nej sib txhua lus kom tias muaj kev lom zem thiab na. Ces hnub no no ces kuv yuav pib me ntsis ntawm kuv no tham txog qhov hais tias kev ntaus peb Hmoob cov uas music na, uas pib ntawm Henry los, peb cov music mas pib thaum late 60s los txog early 70s thaum peb tawg teb chaws Los Tsuas. Es thaum peb los nyob Thaib teb Xus Noo Phaj Nyob los tias nyob Noom Qhais Vib Nais, ces peb mus tuaj Amelikas teb no ces peb yuav tham me ntsis uas ntu zus qhov ntawd los no ces ib ntsis ces peb yuav tham txog kev uas, peb yuav tham txog sib tw hu hais kwv txhiaj na. Ces yog li ntawd no ces Henry raws li koj nco thiab thaum koj paub tias Hmoob muaj music rau qhov lub caij ntawd, raws li neb hais mas lub caij ntawd neb sawm neb ob leeg yeej kawm ntawv nyob rau nram Vias lawm. Txawm neb tsis tau kawm ntawv siab los yeej tias muab tias tuaj kawm nyob nram Vias lawm yeej pom cov lawv ua tij ntawd ntau tas lawm no. Pib rau koj, koj puas muaj anything share raws li koj qhov memory xwb na? Ok. Music ces kuv pib xyoo 1974, 74 los yog vim hais tias peb tuaj kawm ntawv nyob hauv Vias ces cov ua tij ntawd na lawv coj peb los mus, lawv tseem hais tias peb yog cov hluas hluas no na ces lawv coj peb los mus ua lab qhos thiab hu nkauj rau nais phoo saib no mas. Ces peb los rau hauv nais phoo lub xab mus xom ces thiaj pom thawj Hmoob dua li mas nais phoo Vaj Pov mas nws yeej muaj nws ib nplas Nplog paj cas xwb tsis tau muaj Hmoob os. Ces peb los mus hauv lub xab mus xom ces thiaj li muab Lis Pheej thiab Lis Pov thiab lawv pab no thawj pab Hmoob band no na yom. Thawj pab band no lawv los play hauv nais phoo Vaj Pov lub xab mus xom. Ces peb rov qab los txog Vias Cas ces thiaj tias, o, yog li mas pheej tseem tsawg lawv hu nkauj ib pliag xwb ne ces pheej tseem tsawg tsawg ces los txog rov qab los txog nram Vias Cas ces peb thiaj li los form ib band tias Lwm Xyoo na. Lwm Xyoo peb tau mus nrog lawv play rau nais phoo saib thiab no mas. Peb los mus play sam thiaj rau ntawm nais phoo sab nraud rau neeg tuaj saib no mas ces peb mam li los create hais tias 74 tag thaum peb los ntawd twb 30 ne ces rov qab tuaj kawm ntawv ces yog 75 lawm ces 75 no ces peb mam li los yuav guitar mam li mus thov Nplog qhia me ntsis tej ntawd ces cov phooj ywg Nplog xwb. Ces peb mam li los form band ces nyuam qhuav hu ib ob zaj nkauj, xyaum ib ob zaj nkauj xwb ces peb tuaj txog Nab Phoo ces tsis muaj dab tsi ua ces mam tuaj xyaum Nab Phoo ces mam los rau Vib Nais. Ces txog Vib Nais los cov nom cov tswv los yeej tsis muaj band ua lam voos li thiab lauj ces thiaj cas pes ces thiaj li nrhiav phooj nrhiav ywg los ces peb los khob nkiav ntawv ua kom tau rau cov nom cov tswv lam voos xwb thiab ua party xwb na ces qhov no yog qhov pib los mus. Ces kuv mas yog tuaj txog qhov twg los nyob txog lub zos twg los tsis muaj music li, noj peb caug los tsis muaj lais kas li na, tsis muaj lais kas lam voos tsis muaj no ces tsis lom zem rau qhov peb yug loj hlob nyob teb chaws Nplog ces peb nyiam lom zem li Nplog na yom. Ces thiaj li txog lub zos twg los pheej create music, create band, rub cov hluas cov tsis tau tuav guitar dua na ces peb mam li los xyaum dua na. Ces thiaj txog teb chaws no ces thiaj xyaum ua ces ua kom tau band rau sawv daws lom zem rau party los noj peb caug los muaj npus muaj nqa los tej no pab sawv daws xwb. Ces lub kaw music muag no ces kuv yeej tsis kaw, yeej xav tias kaw los thiaj tsis tau nyiaj no ces yeej tsis ua, ua tham ma das kom rau lub community tau siv. Kuv ces kuv tsuas, doo ti ces kuv tsuas ua los li no xwb, tom qab no cov neeg ua coob lawm ces cia lawv ua peb mus koom lawv xwb, kuv thiaj li tsis ua, ces thiaj muab tso tseg lawm. Me ntsis thaum nyob tim uas Xoo Noo Paj Nyob los lub peb tuaj nyob uas zos Thoj Nam thawj rog na, ntawd nej pab tub paj ntsuag hu ua Loj Leeb, muaj nej pes tsawg leej nyob hauv ntaum? Tus mus koom twg, tus lij guitar twg, mus npe tsis leej twg, tus lij twg los nej muaj pes tsawg leej nyob hauv mas? Poj niam thiab muaj tsawg leej? Kuv twv yog los tau tag. Maiv kom koj sim twv saib. Muaj no Theeb, ces muaj Lis Zeb, ces muaj Yaj, ces muaj tus nraug nraug hu ua Kiam Li, Kiam Li, Kiam, Muas Yaj nyob Fab Kis, Muas Yaj nyob Fab Kis. Koj sim twv saib yog li cas Maiv Kaum ho paub mas. Qhov ntawd ces ntshe Maiv Kaum yog cov tuaj zaum saib peb xwb na. Peb mas txaj mais ntawd peb tseem hluas hluas thiab ces peb tsis paub txaj muag os, rau qhov tias Lis Pheej lawv mas lawv loj lawm ces lawv twb txaj muag yom, lawv tuaj txog lawv twb tsis kam qhia yus ib qho no yom, lawv ntshai lawv twb txaj muag na. Yus mas yus tsis kheej los yus tsis txaj muag li mas mus ntaus rau pem tshav puam rau neeg tuaj ntsaum tsheej pawg saib no rau qhov tias yus twb tsis tau kheej na. Ces yus muaj qhov no nyob thaum hluas mas yus muaj qhov no na. Ces ua ces sawv daws thiaj li ua tsheej thiab na. Ho yog yus ntaus los yus tseem txaj muag thiab ces koj tias li cas los ntshe yeej yuav tsis txawj thiab rau qhov tias yus mloog ntau xwb ne, mloog los ntau xwb ne, xyaum xwb ne. Tseem nyob qab tom qab no Zeb Nyaus qhia ntawv ces mus ncaws pob los siab heev ncaws tsis tau pob, ces los nrog niag Loob Phis los Loob Phis tsis qhaub cov vab li thiab. Nyaj Zeb tseem nyob nram Colorado a? Zeb tau tso peb sawv daws tseg os, Zeb Nyaus. Zeb yog kuv tus neeg qhia ntawv Askiv rau kuv nyob tim Vib Nais na. Yog, nyob Vib Nais mas, nyob Vib Nais mas peb cov no mas txaj muag mus kawm ntawv Askiv na. Qhov tias peb mus qhia ntawv nyob nram tsev qhia ntawv yog kuv mas kuv qhia ntawv tau ib xyoos thiab. Qhia ntawv ib ntsis koj mus yuav mus kawm ntawv Askiv no mus txog tod yus cov nav hias hoob thib hab hoob thib xij xwb los nrog yus kawm thiab txaj muag dhau. Txaj muag dhau ces ua siab tsis kawm lauj. Ces kuv mam mus kawm ntawv yaj. Tsis txo hwj chim li yog? Yog tsis txo hwj chim li tiag, rau qhov tias yus mus nrog cov nav hias kawm tsam yus kawm tsis yeej lawv thiab na ces yus ho poob ntsej muag thiab. Ces kuv ua siab los mus kawm ib leeg ntawm Yaj na, Yaj Thoj na, Michael. Yaj mam qhia kuv me ntsis me ntsis ces kuv mam txawj ntawm Yaj los xwb. Yog kuv yog koj los ntshe kuv yeej txaj muag thiab rau qhov hais tias yus rov qab mus nrog yus cov student zaum tib class no ces koj teb na lawm yom, yog niag kuj ho tsis ho ib nyuag tias, koj twb yog xib fwb nais khu qhia tod ces koj tsis txhob muab koj tau koj los pab kuv xwb mas yog tsis zoo tim no tias koj los pab kuv qhia na. Es koj yog kuv tus assistant nyob tim teb chaws no na kom yus txhob poob yus lub qhov uas hwj chim los yog qhov title position na, kom yus lub feel bad ces kom txhawb nws. Tab sis tej lub caij ntawd mas nyob tim Vib Nais thiab nyob Noom Qhais mas cov twg twg txawj ntawv Askiv mas qhia ntawv xwb mas yeej tau nyiaj los tau nyiaj li los muaj nyiaj los hluas nkauj nyiam na. Nyob especially thaum yog li Zeb Nyaus lawv no mas lawv yeej zoo nraug thiab lawv yeej loj thiab ncaws npas los yeej ok thiab. Ces yeej tsis dog dig thiab tab sis mas rov qab los txog sab music na, ntxiv Michael thiab Tsawm na, hnub no peb yuav tham txog Hmoob music. Ces peb tham raws li peb paub xwb na, nej cov hnov peb tham no na rau qhov tias peb tsis yog mus research los na, peb lus Amelikas hais talk by experience. Kuv ces music no pib thaum peb tuaj txog Noom Qhais, ces peb nyob Noom Qhais 01, ces peb mus tsis nyob 02 no ces thawj thawj cov pheej es kuv mloog es kho siab tshaj plaws mas yog yawg laus Lis Pos Loob cov pheej, mas muaj peb zaj nkauj mas sawv qaib, yog cov uas sawv tsees es hnub hnub yug los tawm tuaj pos huab niab ntawd na, es cov hluas nkauj tso zaj nkauj tias uas kuv twb tseem hlub los koj twb dhuav na. Neb puas nco zaj nkauj no? Kuv tsuas nco li no xwb na. Mas muaj ob zaj, muaj zaj tus hluas nkauj thiab muaj tus hluas nraug Loob mas nyias Loob nyias zaj xwb mas. Lub zij ceeb ntawd mas cov hluas nkauj thiab hluas nraug nyob xum Noom Qhais mas kho siab zim uas Lis Pos mas yeej yog hais tias nrov tag tag li. Ces ntawm peb mas peb nyob uas tsev number 30, nyob khoob 6, ces nyob nram uas khoob, kuv nco yog khoob 2, qab mus nram uas yuav mus rau tim Hav Liaj lawm no ces kuv pom Yaj Thoj, thaum ntawd uas Lis Toj tab tom xyaum lib, mas yus mus pom lawv ntaus lawv practice nyob lub me nyuam tsev nqeeb mas lawv xov nruab mas lawv ntaus thawv ntawv xwb thiab ntaus kis tas ntoo xwb mas yus me nyuam yaus mas nyob nraum, yus nyob nraum no mloog mas keej tag tag li na. Qhov kuv pib pom Hmoob cov music develop es rau txheej uas lub caij peb nyob ua neeg thoj nam tawg rog ntawd ces cov music na, cov peb cov music no tshwm sim yog lub caij uas peb tuaj ua neeg thoj nam tawg rog. Vim hais tias zoo li tam sim no peb lam nyob tau ob hnub no es peb tsis muaj lwm ua ntag mas. Ces nyob tim Noom Qhais ces tsuas yog mus lav txhuv tas los noj mov tas rov qab los zaum tas ces cov tub cov ntxhais yog tsis muaj qhov twg mus na ces cov nyiam nyiam ntau kiv tas li uas Lis Pos lawv ces thiab uas kuv paub mas Lis Toj mas practice mas thaum ntawd kuv tsis paub tias Lis Toj puas txawj kiv tas. Hnub twg muaj caij mas kom Lis Toj tuaj nrog peb tham na. Mas kuv tsuas pom lawv qhab nab ntawd mas lawv ntaus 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 xwb ces lawv cov music tshwm los, ces Lis Pos cov music los tshwm los. Ces nyob Noom Qhais mas yog feem ntau no ces Lis Pos zaj nkauj tias nkaum ua dab tsi na. Ces Lis Pos peb plaub zaj nkauj no ces yeej hais tag tag na ces cov music mas kuv pom tias peb Hmoob cov music no mas pib thaum Xoo Ua Paj Nyob, txawm yog nyob Noom Qhais, yog nyob Vib Nais no los yeej los yog nyob Nab Nyaus los tom qab no los rau los nyob Xeev Qha no los rau nyob ua tim Xoom Thab Qab Npog tid lauj no ces lawv mam develop cov uas music tom qab rau tias li niaj hnub zov ne yog puas yog? Ces rau kuv na, kuv mas yog kuv sab music no ces kuv yeej tsis tau txawj ntaus, tsis tau txawj ntaus guitar, tsis tau, tab sis mas kuv nco tau Loob Pheej. Ces thaum peb nyob pem Vib Nais no ces Lis Lwm na, Lis Lwm tub pab nruag Xeev Xwm na, thaum ntawd mas Lis Lwm nrov zaj nkauj hais tias no puas yog koj no na. That song make him very popular. Pom lus kua muag puas yog koj no, right? Nej twb nco zaj no ne puas yog? Ces peb thaum kuv tuaj Amelikas teb no na, ces kuv tuaj raws tau cov kwv tij Hmoob Yaj nyob Indiana ces lawv xyaum ntaus guitar, lawv mas lawv yeej yog phooj ywg nrog uas Ham Choj uas qhab nab kab nqos Vias nyob tim teb chaws Los Tsuas na. Ces mas kuv tsis paub tias tim teb chaws Los Tsuas lawv puas tau ntaus, tiam sis tuaj Amelikas teb no lawv peb kwv tij ntaus ces lawv cia li tias lawv tsis txawj Loob Pheej ces kuv hais rau lawv tias Loob Pheej li no no ces lawv tsis txawj ces lawv cia li tias ok, koj yau ces peb ntaus guitar ces koj Loob no ces kuv pib Loob Pheej nrog lawv thaum ntawd los 78, kuv zaj tias late 78 na, kuv txog Amelikas teb no yog lub 7 hli ntuj, yuav los txog lub 8 hli ntuj ntawd kuv nco 7 hli ntuj mus thib 28, 1978 ces lub haib pis no xwb mas xyoo kawg xwb kuv twb pib los ntaus guitar mas mus yuav guitar los ntaus C ntaus D ntaus E mas thaum lub caij ntawd mas pw los yeej tuav lub guitar, sawv los tuav guitar, mus kawm ntawv los txog los tuav lub guitar na. Ces peb qhab nab mas nyob Indiana mas yog uas peb hu tias sawv li, yog vim li cas? Peb tsis muaj dab tsi ua na, Henry, peb tsis muaj dab tsi, peb tsis muaj dab tsi tias mus kawm ntawv high school, tib pab hais kawm ntawv high school xwb na, lawv nyob senior tas lawm kuv tseem nyob freshman na, mus kawm high school tas, ces mus kawm ntawv tas ces Friday ces los ntaus guitar practice, ces Saturday sawv ntxov ces peb mus nuv ntses, ces tsaus ntuj rov qab los ntaus music, ces tau ib hmo tej zaum txog tej mam txog 2 moos 3 moos kaj ntug mas xa xa mas tus tswv tsev mas tsaug tsis tau zog li, ces tag kis peb pw txog tej 12 moos peb mam sawv. Ces peb ntaus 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 los tau li yuav muaj ib xyoos ces peb tias peb yuav ntaus ces peb muaj yuav tis lub npe tis li cas no peb nrhiav nyuaj ces peb tias tib pab neeg sawv sawv lig na no ces peb thiaj agree tias ok, hu ua sawv lig no ces nej thiaj hnov tias qhab nab sawv lig. Ces thaum sawv lig los ntawd lawm na ces peb tsis paub hais txog sab copyright li na. Peb Hmoob tuaj Amelikas teb no peb tsis paub copyright los li na. Ces kuv yuav loob Henry zaj nkauj li hnub Henry loob na, thov koj mus zoo na. Ces Henry no kuv ntaus tsis tau koj zaj pheej ntawd na, lub caij ntawd na. Ces kuv yuav xyaum koj zaj nkauj ntawd ces kuv mam tuaj puag nram Indiana no tuaj Minnesota. Thaum ntawd mas kuv yuam yij Doctor Pov Lis mas nws lib qhab nab, nws los lib nrog qhab nab, qhab nab uas Xeev Xwm, tab sis nws tseem yau, ces nws ntaus tau koj zaj nkauj. Ces kuv tuaj kawm koj zaj nkauj thov koj mus zoo ntawd ntawm nws, ces kuv mam rov qab mus Indiana, ces peb mam mus practice, ces thaum record, ces peb los muab cov ntawd los record, ces li kuv hais, peb yeej tsis paub hais tias copyright li, ces peb thiaj muab koj zaj los hu, peb muab a cas li Pov coj los hu na, li Pov coj los hu nyob hauv. Peb yeej paub tias muaj tej lub caij peb muab coj los kaw, peb tsis paub copyright ces peb yeej violate cov rights ntawd mas. Yus tsis tau yog tias yus ua yog, tab sis tom qab no mas paub tias yus ua tsis yog, tab sis yus twb ua tas na, yog. Ces peb los record peb first album ntawd no mas, ces kuv mas pib li ntawd thaum 78 txog 83 es qhov tias kuv nyob Indiana peb practice sab music ntawd. Kuv pib tias xub xub thawj kuv pib Loob Pheej, Loob Pheej lauj no ces tus mws koos Yaj Nplooj na, Yaj Nplooj uas nyob Denver na, yog uas Suav Yaj tus kwv na, nej paub Suav ne, thiab nce na. Ces Nplooj yog tus peb tus mws koos, ces mas Nplooj khiav mus rau Colorado lauj no ces peb mas kom ib tug los 10 xyaum ntawd koog kuv mam li mus ntaus chord guitar, kuv mam, xub thawj kuv xyaum bass ces kuv mam nce mus ntaus chord ces kuv mam ntaus lead ces thaum muaj ib ntus ces peb tsuas muaj li uas peb leeg lawm xwb lauj no kuv thiaj lead thiab Loob Pheej. Tus mus bass, tus mus bass no ces yog uas Maiv Yaj uas lub npe mas hu ua Maiv Yaj tab sis mas tiag tiag lub npe hu ua Txos Yaj tab sis no nyob Nkuis Npe, uas yog Nais Koo Xyooj Kaim tus vauv na. Es nej pom nws ua cov movie tias nws yog tus production, Siv Yis Productions na. Ces tus ntawd yog kuv tus mus bass os, thiab nws yog tus sau zaj nkauj cov kuv loob ib yam zaj tias ntiaj teb kuv muaj iab no yog nws sau na. Ces thaum 78, 83 ces kuv tsiv los Minnesota lawm ces nej thiaj los hnov kuv los form pab Butterfly. Butterfly mas tsis muaj nkauj kaw tawm lawm na, tab sis pab Butterfly mas li muab hais mas muab piv pab Butterfly rau pab sawv li no ces vim pab Butterfly no mas yog cov hluas muaj caij ces peb advance dua lawm na. Ces kuv los lead pab Butterfly no 83 txog ntua 90 ntawd ces dhau ntawd los ces pheej nrog tus ub tus no ntaus, kuv thiaj mus nrog Moonlight ntaus thiab mas nyob nyob mus ntaus tom night club xwb mas kuv yog li ntawd. Ces nim no ces hais tias sab guitar no ces kuv xav hais tias nyaj tseem ntaus nrog tau nej thiab. Tsis keej na, tsis keej li cov modern na, tab sis mas yog hais tias yeej mus ntaus nrog one man band los mus nrog ntuj no tuaj lawm nkauj Hmoob sib dub xwb ces nyaj hais tias li Nplog hais tsis noj ib nab leej twg, tsuas yog hais tias keej tsis npaum li cov txheej tshiab tiam sis no. Ntawd mas yog kuv zaj keeb kwm ntawm music. Kuv paub tias Michael na, Michael yog ib tug mus koom thiab, Michael share saib, share koj ua qhov ua cas koj nyob koj thiaj los ntaus mus koom. Kuv ces tsis muaj dab tsi ua lub caij ntawd thiab thaum pom ua theeb lawv nam Thomas lawv leeb nyob thab teb ces peb yeej nyiam los. Ces tuaj txog teb chaws no no ces thaum ntawd tuaj txog kuv muaj 13 xyoos xwb tuaj txog Amelikas teb no. Ces thaum 15 16 xyoo ntawd no ces cov phooj ywg ho tuaj thiab kuv cov dab laug Hmoob xeem Yaj thiab xeem Vaj tuaj mas kuv yeej nrog cov Vaj thiab cov Yaj ntaus xwb ces kuv mas lawv tsis paub tias kuv yog xeem Thoj no na, kwv tij Hmoob. Ces no nrog lawv ces Txoov Yaj na, Txoov Yaj tuaj txog na, Txoov Yaj ua fav mus no, Txoov Yaj tuaj txog, Txoov mas nyob tid Txoov yeej ntaus guitar lawm thiab, Txoov tuaj txog ces peb mam li, Txoov mam coj ces kuv mam xyaum ntaus guitar. Mam xyaum ntaus guitar ces tsis muaj tus muab drum no ces kuv mam mus ntaus drum. Ces kuv mas kuv lead drum lead guitar tib si thiab no ces kuv mam ntaus lead bass thiab. Ces kuv mam mus ntaus drum ces peb mus ua pab band. Peb pab band ces peb mam li lead rau party tej ntawd no ces twb tsis keej los tseem mus lead party thiab lawm peb tshaj li lawm. Ces tom qab no peb pheej ntaus tim Old Boys Club no yom, Old Boys Club nyob rau ntxawg tej mas ntxawg Seem nkawd paub mas nyob ntawm Weston thiab Saint Anthony ntawd. 94 ntawd ces peb pheej ntaus lawv party. Lub caij ntawd peb noj peb caug los peb ua si los party yeej yog lub ntawd ntau xwb. Ces ntawd ces muaj ib hnub peb lead pheej Tsab Lis thiab los thiab no Ntxhuav lawv, lawv ib pab ces peb yog ib pab, yog peb lead pheej ntawd. Ces muaj ib hnub ces muaj ib yawg pab thaub laus tuaj loob pheej, peb mloog ua cas loob pheej zoo loj no tom qab mas paub tias yog xeev, yog no ua xeev xwm npas yog no ua qhov kuv mas kuv tsis tau pom Lis Nws ne, kuv tuaj ua ntej ne, Lis Nws lawv ne, Lis Nws ntawd tom qab kuv tuaj ua ntej ces kuv tsuas hnov cov yawg suab xwb tsis tau pom nws no ces kuv yog Txoov thiab Dab Kuam nkawd thiaj tias Lis Nws ho no peb mam paub tias Lis Nws. Txij ntawd los ces cia li pheej los xwb tiam sis mas peb twb tawm ib zaj ib daim album thiab tiam sis mas ho tsis, peb tsis muaj hwv tias ntawd dhau ntawd los ces kuv xyoo 90 ces kuv cia li seb tsis leej pheej tsis nco li lawm no ces kuv cia li muab yam suab thiab npas tso pov tseg cia li tsis nco li. Ua li ntxawg hais puas tag rau qhov tias thaum ub mas peb tsis paub hais tias peb los yeej tsis muaj pheej thiab yom, peb los yeej tsis muaj pheej txaus thiab peb li lawv cov pheej xwb thiab ces yog muab kaw kom rau sawv daws hnov xwb ho yus tsis hais tias yuav kaw kom tau nyiaj na yom. Yus kaw hais tias kaw kom rau sawv daws hnov es kom sawv daws paub cov pheej ntawd ntau xwb os, ces yus tsis tau xav txog qhov tias yuav ua yuav nyiaj tso yuav muaj copyright li ub li no na yav thaud na. Ces peb kaw tau tawm xwb ces peb twb zoo siab txaus lawm no mas. Muab rau kwv tij neej tsa Hmoob mloog thoob teb chaws xwb ces peb twb happy hais tias ok peb ua tau ib yam lawm no. Qhov loj yog qhov ntawd xwb. Peb los peb ua tim ub los peb yeej kaw rau tej yeej ntaus cov thiab tej cov neeg pheej qub qub tsis paub yog leej twg tug li lauj, peb yeej muab kaw tso tawm rau nrab ntug rau sawv daws saib thiaj li muaj txoj sia los txog niaj hnub no thiab ne. Nej cov tom qab no peb twb tuaj, nej twb tuaj lawm, lawv tseem muab muag, lawv tseem xa tau ib dag tuaj rau kuv ne, thaum peb tseem nyob public house na. Kuv muab kaw xa mus rau Koos Thej coj mus record tod ces lawv cia muab record tau ces muab coj los muag tom qhov chaw neeg yuav tuaj Amelikas teb na, Thaib na, Thaib cia muab muag tau na. Ces lawv xa tus leader ib daig los tau, kuv tau leader ib daig thiab koj nej ib daig ntawd thiab. Ces lub sij hawm ntawd peb yeej kawm nej cov nkauj xwb mas. Tej lub sij hawm ntawd uas me nyuam yaus xwb, yog peb me nyuam hluas xwb, yog kuv thiaj sau tau ib txog nkauj hu tias lus tsis phim ces peb twb muaj li ntawm peb twb muab kawm thiab. Pom ib tug hluas nkauj ces zoo nkauj tib si mas has lus mas cuag paj kws tawg xwb na, ces kuv phooj ywg thiaj muab txais nyuam sau sau tias lus tsis phim ces. Kuv li ces kuv tsis muaj uas no tsis tau hu nkauj li nej los rau qhov tias thaum hluas ces qhaib tau tus hluas nkauj ces maj no ces hluas nkauj ces niag zoo li koj ntshe tsis tsim txiaj no ces muab lawv cob ces lawv zij tus hluas nkauj lawm ces chim siab ces txiav txim siab ua neeg zoo txij hnub ntawd los ces nim no kawm txaus xwb ces tuaj ces rau siab ntso tuaj kawm ntawv xwb ces cia li tsis nco qab txog txoj kev kho siab ntawd li ces thiaj tsis tau mloog. Tab sis mas kuv nco zaj, twg twg yog tus sau zaj Paj Yeeb Ntsha no, Paj Yeeb Ntsha no raug kuv siab diam. Paj Yeeb Ntsha ntawd ces Vaj Theeb paub mas, Thomas paub zoo. Zaj Paj Yeeb Ntsha ntawd ces yog Lis Nplooj Vam Khwb na, Tub Lis Vam Khwb cov txiv ntxawm los tij laug ntawd nws muab rau peb hu. Ces nws kom peb hu, nws yog tus sau no nws hais na ces peb muab hu tawm ces thiaj nrov los txog niaj hnub no. Paj Yeeb Ntsha thaum ub mas lawv yeej sau lawm, lawv tsis tau muab sau nrog music na, lawv tsis tau muab hu nrog music na. Ces peb yog cov muab los ua nrog music xwb. Ho kuv nco zaj Paj Yeeb Ntsha mas yog thaum peb khiav nyob rau Thab Khaib ces kuv tham tau cov hluas nkauj pem ces wb mus sau cov yeeb ntsha no na. Sau cov yeeb ntsha no los cim tau, peb los ces thaum 78, 77 thiab 78 Nyab Laj tua cov npws tuaj ces yuav ua li cas lauj, cia li yuav tuag lauj no na. Ces kuv sau tau ces kuv sau tau ib nyuag thooj no thiab ces nws tias teb chaws kub kub es koj nqa nrog koj no. Luag hais tias hluas nkauj hluas nraug mas tsis txhob nqa yeeb na, tsis txhob qee yeeb na, qee yeeb mas sib ntsib na. Tab sis mas nws hais tias teb chaws nyuab nyuab ces koj nqa mus no na, ces kuv nqa thooj yeeb ntsha ntawd los txog ces thaum peb los nyob rau sab Kiaj Npis Nees ntawd ces uas cov Nyab Laj tuaj tua tsis yeej peb na ces lawv tua cov npws tuaj ces peb yuav tuag lauj. Pa tshuab rau tuaj ib ntsis mas koj lub hauv siab mas nws zawm tuaj mas koj yuav tuag li na ces kuv xav xav tias hluas nkauj hais li ntawd no sim muab cov niag yeeb ntawd los hnia seb no, cas muab hnia na ua cas cia li lub hauv siab cia li khoob lawm tuaj lawm no na. Ces peb tau thooj yeeb ntsha los lawv cawm tag nrho peb phaum neeg ntawd lawv lub zos no peb tsis tuag kiag. Peb muab coj los ntseg ua ib tais kua ces ib leeg nqa ib daim ntaub pag luaj nkaus ib xib na zoo nkaus tus kab mob tam sim no ntag mas. Ces muab coj los ntub tag nrho cov ntaub pag no ces kom tsw tus pa no na. Ces uas thaum uas lub sij hawm zoo li ntawd lawv npws tuaj no ces koj muab tsau dej, muab dej ntub rau ces koj muab npog khwb qhov ntswg no ces koj ua hnia cov pa no mus xwb na. Ces koj cia li zoo ces kuv thiaj nco qab tias o, Paj Yeeb Ntsha no ces kuv tuaj kuv mloog zaj Paj Yeeb Ntsha no kuv yeej mloog tsis dhuav li os. Lub siab xav tau ntau yam no na. Kuv kab tias tus me hluas nkauj los tus me muam nrog koj uas mus hlais yeeb lub caij ntawd ces yog hnov koj lub suab no ces nco ntsoov na, tus me hluas nraug no tseem ua koj tsaug na, muaj cuab muaj yig lawm los tseem ua koj tsaug na. Yog nej hnov uas lub suab no tias vim koj thooj me yeeb ntawd thiaj cawm tau nws ua tau ib tug xib fwb na, tsis li ntawd ces ntshe muaj teeb meem. Kuv yeej nco ntsoov nws tus txiaj ntsig, kuv yeej hais tau loj no hais txog qhov lub sij hawm thaum twg npws muaj cov kab mob zoo li no ces kuv yeej nco txog nws mas qhov nws tias koj sau tau ces koj nqa mus lub teb chaws nyuab nyuab nyob tsam koj thiaj li tau siv. Lo lus no mas zoo siab tshaj plaws los txog niaj hnub nim no. Mas ntshe koj kuv los tau hu ib zaj nkauj tias nco koj thooj yeeb no as. Ces cov no ces nej cov no loob pheej ces nej, tab sis zaj Paj Yeeb Ntsha xwb yeej raug kawg kiag li. Es me ntsis txog sab music mas uas kuv mas kuv hais, mas yuav cas txoj zaj Paj Yeeb Ntsha ces muaj peb vaj zoo ib yam nkaus xwb. Zaj ntawd ces kuv nyuam qhuav hnov dab tsi, dab tsi, Vwj ib tug txiv ntxawm na, tus uas pheej ntaus pheej rau Vwj lawv hu ntawd na, hu cas na, ntaus lawv lub kas fes dab tsi, ntaus nram lawv lub kas fes nram Vwj tsev na. Qhab nab uas kuv nco tsis txawv lub npe, kuv tsis ntxawm Vwj xwb mas, txiv ntxawm Vwj thiab txiv Nchai thiab ntxawm Nchai lawv xwb mas. Tus ntaus keyboard na, tus ntaus keyboard na. Txiv Hawj. Hawj mas piav txog zaj Paj Yeeb Ntxha ntawd, Hawj tias, Hawj mas Hawj yeej nrog lawv cov ua tij ntawd xab maim ntawd ne. Ces Hawj thaum peb tuaj no los Hawj yeej kawm nyob nroog nroog thiab no, tab sis mas nws tsis tshua tawm li hnub no ces tsis muaj neeg paub nws na. Ces zaj Paj Yeeb Ntxha ntawd qhov muaj peb vav xwb, tsis muaj tos nyiaj no mas lawv nyuam qhuav pib, lawv ob peb leeg sau no na, ces Lis Nplooj no yog tus hu no mas, ces lawv nyuam qhuav sau tau peb vav xwb ces cia li tseem tsis tau sau rau vav nyiaj ces cia li txog 30 ces, txog 30 ces Nplooj cia li, Nplooj yog tus hu ne, lawv sau rau Nplooj hu ces Nplooj cia li los txog pem Looj Ceeb ces cia li coj los hu rau hauv xab thas nis Looj Ceeb lawm no na, ces cia li hu peb vav ntawd xwb ces tsis muaj vav nyiaj no ces thiaj li cia li los li ntawd li xwb. Ces lawv tuaj txog ces lawv tias yog li koj twb muab hu tawm ces tsis teej vav nyiaj li, cia li ua peb vav li koj xwb no, ces thiaj li los li ntawd no. Nws hais pab vav ntawm qhov peb tom ntawd xwb na. Yeej ntshai xwb tsis muaj dab tsi ntau hais ntau ntxiv os, ntawd xwb txaus. Yog plig tag nrho, txoj ntawd thiaj li sau li ntawd xwb lauj. Rau qhov tias ces tab tom phim rau peb cov tsis txawj no xwb no mas yog li ntawd. Peb xyaum ntawm Nplog los xwb ne cov pheej na na. Thaum ub ces peb cov pheej sau no ces yeej yog suab Nplog xwb na. Ces Nplog ces ua plaub vav plaub vav ces sawv daws yeej kawm ntawm Nplog los xwb thiab. Ces thiaj li nkauj no mas cov ua nkauj no ces yog pheej no mas yog tshiab xwb, yog cov xab maim tshiab xwb ces peb tsis muaj chaw rau ces cov tub hluas tuaj mus kawm ntawv Vees Cas ces tsis paub tej lus Hmoob ntawd zoo no yom, cia li muab hu ua nkauj xwb no ces cia li nkauj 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 los lawm xwb. Ces txog xab maim peb nyob Vib Nais ntawd ces Lis Txais lawv cov koom haum, lawv cov koom haum ntawd ces Lis Txais mam li coj los hais tias cov yas suab no mas nws zoo li tej yag tej yag ntawm, nws hu tej yag tej yag li yas xyoob na ces peb ces muab hu ua yas suab no ces Lis Txais yog tus create lo lus yas suab nyob hauv Vib Nais los. Yog tias muab cov kwv txhiaj, txwm kwv txhiaj ntawd los ua pheej loob ntawd ntshe zoo kho siab tshaj pob. Peb mas pib txheej tom ntej. Kuv mam lub kwv txhiaj rau neb, cov txwm kwv txhiaj rau neb, neb mam li ua create ua sau ua zaj nkauj ntawd rau peb hais xwb no. Yog kwv txhiaj na, ncaj na, yog kwv txhiaj los coj los ntxiv rau music lawm no mas kuv tsis paub seb uas Henry thiab uas Michael xav yog na, peb cov talent ua tsis tau na. Koj xav tias peb txawj guitar npaum no sis peb yuav ua tau tsis tau, qhov tias cov uas muab kwv txhiaj los mas lawv cov note yuav txawv lawm. Ces cov note yuav txawv lawm mas cov music mas tsuas yog tseem professional musicians, lawv los sau cov note zuj zus. Ces tus hais kwv txhiaj los tsis hais kom raws nws tej uas txwm tej txwm kwv txhiaj no ces cov music mas nws yeej tsis tshua mus li cov kwv txhiaj os. Na rau qhov kwv txhiaj mas nws seev ni ye no ces cov music nws mus lawm, ho peb mas tus no tuaj lawm no ces exactly lawm no ces es kuj muab ua ntxeev ua lub lus xwb mas, es txhob seev lub suab kwv txhiaj mas. Kwv txhiaj cia li hais cov suab, cov ntawd coj ua yam suab xwb tau kawg. Muab cov uas nrhiav lus hauv no xwb, cov nrhiav lus ntawd kho siab li sas. Kwv txhiaj no mas rau qhov tias nws muaj cov txhiaj thaim ntau heev na, ces yog koj coj los ua nkauj ces yuav ntev heev no. Pheej no mas lawv sau kom nws, lawv tsis muaj txhiaj thaim nyob hauv na, ces lawv hais tsuag tsuag xwb kom nws thiaj li muab ua los kom luv luv. Ces yog koj coj los kwv txhiaj los rau ces koj twb hais tsis tau tas ces cov time ntawd twb run out tas na. Ces pheej no tsum yog 3 nas this tej ntawd rov qab los xwb mas thiaj li zoo, ho yog koj 5 6 nas this ces ntev dhau lawm no na. Ces cov kwv txhiaj mas coj los Nkag mas koj tsuas coj los coj cov lus tau, coj los nkag lus los puav xwb os. Lub ntsiab xwb os. Koj coj lub ntsiab los ua thiaj yuav tau thiab. Yeej tsis yooj yim, kuv tsuas rau koj tias koj ntsia peb ntaus mas yooj yim tab sis mas yog los pab koj los yog los cov create los yog rewrite Hmoob cov music no ces ib, cov kuv pom mas tsuas tias peb Hmoob cov uas sab music, sab uas tias uas traditional music talent na, ces peb tsis muaj cov txuj li nyob li Suav teb. Ces peb los Nplog teb ces peb niam peb txiv nyob Nplog teb ces peb mam mus kawm Nplog cov kis tas li peb tas Henry hais ntawd ces peb tsuas muaj qeej muaj raj muaj ncas xwb ces cov instrument ntawd ces peb tseem tsis tau coj los sib xyaum nrog es tias yuav ib zaj music li cas ces yuav tsum yuav tso rau cov musician txheej tam sim no na, es mus kawm tiag tiag na, kawm es sau tib si es kom tus yuav tshuab rab qeej los tshuab li no, tus yuav tshuab raj los tshuab li no, tus no tshuab ncas txog qhov no tshuab ncas qhov no no ces yuav tsum yog cov music composer es lawv yeej kawm tawm los tiag tiag. Tso peb cov no xwb ces koj tso rau peb xwb ces yeej 10 xyoo tsis tiav li na, sawm na, hais ib ncaj li los. Kuv tsis, peb mas txawj tham na, peb txawj, peb muaj experience ces peb qhia tau tias peb ua tias yam twg peb paub. Ua li kuv pheej hais rau tib neeg na, thaum koj paub tias koj tsis paub lawm ces koj keej lawm. Yog thaum koj tseem paub tias koj pheej xav tias kuv paub everything no ces ua tau mas ua tau mas ib ntsis ob hnub ua tsis tau na ces kuv tsis kam lav ua na. Yeej ua tau tab sis yuav tsum tus rau tus los ua develop qhov ntawd tias create Hmoob cov music tshiab, piv xam tias nyob Suav teb mas Suav lib pheej Suav tab sis lawv yeej hais lub seev lub suab kwv txhiaj tas ib pliag mas lawv mam li, lawv mam los hais zaj, lawv mam hu lawv zaj pheej. Ces lawv cov music mas txawv western cov music. Hmoob Suav mas lawv cov suab mus raws li Suav cov music lawm ces zoo li lawv adapt raws tej roob tej hav, rau qhov lawv loob pheej mas lawv tsis loob koj koj kuv kuv. Kuv xyuas lawv cov lyrics lawv translate nyob hauv uas lawv cov lus hauv no mas lawv hais raws me roob me hav es kev uas seev rau me roob me hav me huab me cua puag saud lawm xwb ces cov ntawd no ces cov music nws ua lub caij ntawd. Yog peb muab kwv txhiaj los no ces yuav tau mus kawm yuav tau ntsia na, leej twg nyob tom vaj tom tsev na, cov uas tias npaj yuav mus sau Hmoob cov keeb kwm kwv txhiaj, yuav los kawm kwv txhiaj yuav los ua sau ntawd no ces nco ntsoov tuaj nug nrhiav sib fwj sawm na. Ok, ces uas hnub no li uas peb uas tham txog sab music, tab sis kuv yog ib nyuag hloov txog uas sab music los rau sab kwv txhiaj rau qhov tias thaum peb pib uas peb tshooj no no ces yog peb pib hais kwv txhiaj ne yog puas yog? Ces li kuv hais kuv share cov information rau neb tag kis no na, kuv tias kuv xav tias peb yuav, kuv muab yuav throw ib qho challenge specifically rau peb cov uas tub paj ntsuag ua ntej tso. Tsis txhob rawm hais cov tias doctor lawyer na, kuv tsuas hais cov tub paj ntsuag li ib yam tias Henry los rau kuv los rau Michael los es peb tias peb lub neej peb yog ntaus music los na, es kuv xav throw ib no challenge rau kuv cov phooj ywg, hais tuav npe ib ob tug xwb na, tsis, kuv ntau tus thaum 80 90 na, li Tub Vam Khwb, li Toj, Acan Li Pos, Li Pov, Foom Vwj, cov uas kuv xab maim na, los rau Kab Nqaus Vias, pab Kab Nqaus Vias, Xeev Xwm, Tsab Lis, Cua Xuav, Cua Xuav nyob Colorado, Qhab Nab Loj Leeb tib yam nkaus, Qhab Nab uas Xeev Xwm tib yam nkaus. Cov uas los rau Qhab Nab Mus Laij es kuv teev nej cov npe tsis tas nej txhob tu siab na, peb paub tias peb muaj ntau ntau kawg 80 ntawd na. Ces tom qab no thaum 90 ntawd kuj muaj cov new musicians sawv los. Kuv yuav xav throw qhov challenge tias peb yeej keej kawg lawm. Kuv yeej pom peb ob hnub no mas peb tshwm hauv Facebook mas nyias tuav nyias lub guitar ntag, nyias tuav nyias lub keyboard ntag. Nag hmo mas kuv pom uas Mus Laij tus keyboard uas muag na, muag mas ntau mas Tsab Lis mas loob tas zog, kuv tias nej keej kawg lawm. Tab sis hnub no kuv yuav throw qhov challenge tias kuv los yeej tsis txawj kwv txhiaj, peb yuav tau hais kwv txhiaj na. Challenge rau cov uas, cov musician ua ntej tso. Ces neb ne, neb puas xav li kuv xav thiab es kom tias peb yuav tau khaws peb Hmoob txuj Hmoob ci, peb niaj hnub mus kawm neeg tawv dawb lwm kawm lwm haiv neeg tag es peb cov nav loob na tus tias nce sam thiab hais kwv txhiaj no mas, ua cuag li koj tseem cab tshim hla dej na, ho ntaus guitar xwb mas, tuav kiag lub guitar xwb mas no problem. Koos nrov kiag xwb, nruas nrov kiag xwb mas, keyboard nrov xwb mas yus mas lub siab mus twb tshee npaum li peb cov ua neej no ntag, ib ce xob tag lawm ntag mas tshuav tid xwb, tab sis thaum txog kwv txhiaj xwb mas nyuaj luaj no na. Es kuv xav challenge es neb xav li cas txawj uas yog thiab uas thiab Henry. Tshav Leej kwv Txhiaj los Tshav Leej Pheej? Tshav Leej kwv Txhiaj ho. Kawm kwv Txhiaj tuaj, peb tseem hais tas ntej mas peb mam nrhiav qhov guideline no. Peb mam nrhiav tias yuav hu peb hais peb zag as, peb yuav hais peb yuav tso tawm YouTube na es tso neeg tib neeg vote tias twg twg zaj zoo na. Mas peb tseem tsis tau paub tias qhov guideline mus li cas, tab sis mas kuv hais npaj kom cov nav loob npaj ua ntej tos es koj xav li cas? Kuv mas tseem muaj pom zoo tias nej yuav tau txhob txawj Hmoob luag li xwb na, yuav tsum txawj Hmoob li thiab na. Rau qhov yus yog Hmoob ne ces yuav tsum txawj Hmoob li thiab. Thaum twg yog lawv tias, o, peb ua rooj tshoob no lawm, nim no rub lub rooj kwv Txhiaj tshoob seb no na, ces koj los hais koj tsis hais kwv Txhiaj dab deev plees nkauj nraum li na, thaum no hais tshoob lawm. Luag kev tuag tuaj luag tias, o, tus no qaij qaug li yeev los mus lawm, peb tuaj nim no hais kwv Txhiaj seb no ces hnub no mas hais kwv Txhiaj tuag kwv Txhiaj sib ncaim nkaus xwb os. Ces kwv Txhiaj hluas nkauj hluas nraug no nws muaj tsiab peb caug, nws muaj nws txhua txhua occasion no ces nws muaj nws cov kwv Txhiaj no na. Es kuv xav kom nej cov nav loob yuav tsum tau tawm tuaj txog yam twg loob pheej los seev kiag mus xwb, ho hais kwv Txhiaj los koj hais kiag mus xwb no, kom lawv thiaj qhuas tias, o, yog no tseem tseem yog Hmoob na. Thiaj muaj txuj tias no yam twg los luag yeej puav leej tau no, kuv yeej xav pom nej sawv los thiaj rau qhov nej cov suab zoo ne. Ib ntxiv qhov ntawd, Thomas, Henry los mas kom saib Henry xav cas, Henry yeej nyiam thiab. Ntxiv ntawd na, hnub ib ces kuv nrog ib tug dab laug Hmoob Yaj tham ces rau qhov vim kuv muab qhov no share rau thiab na, ces nws tias, wb xav tham kuv tias peb Hmoob, raws li kuv to taub xwb na, raws li hais tias Meskas hais ntshe yus lam xav ntau xwb tab sis mas kuv xav tias ib, peb cov Hmoob tiam dhau los phav xyoo dhau lawm mas cov kwv txhiaj na twb tsis hais plees nkauj nraug lawm. Kuv xav tias peb Hmoob cov kwv txhiaj no nws hais rau rooj noj rooj haus ntau tshaj hais rau kev txwj kev nkawm. Kev txwj kev nkawm no mas yog out on the street, out when you see somebody, koj pom lawv tus ntxhais nyob puag tim roob ces koj seev kwv txhiaj nyob tim puag tim hav tim no kom tus hluas nkauj paub tias koj tuaj lawm xwb. Tab sis kuv xav tias peb yuav los tau kawm na, peb cov kuv hais tias cov txheej peb yuav no peb tsis hluas los peb yuav txog tus leb rau na, ces peb yuav tawm, peb tawm noj tawm haus, peb xav tias peb mus, kuv muab piv txwv na, kuv tsis noj twg nkaub tuav twg txig npe, tab sis mas kuv pom, kuv tsis tau mus txog Suav teb na, kuv pom peb cov tub txawj tub ntse mus txog Suav teb, luag hais ib zaj txais koj ntag, luag seev suab kiag saum rooj noj, luag cob rooj noj rooj haus rau koj tag lawm, ces koj txawm hais ob lo lus rau lawv xwb. Puas yog mas? Tam sim no kuv ntshai na, kuv yeej ntshai mus Suav teb lawv nug rau kuv, kuv tsis tau txawj hais lus ua tsaug, kuv twb tsis hais lawv na, kuv, I'm scared. Kuv paub tias Michael hais tau, yog kuv kom Michael hais tau, kom Michael txawj zaj tshoob txiv xav, yog Michael txua tsuag tsuag rau xwb. Tab sis kuv na, ib tug me txiv xwb na, kuv cia li ib tug txiv neeb xwb na, yog kom kuv cia li hais lus rau xwb na, ces tsis muaj kuab li, cov lus no tsis tseem ceeb. Yog li ntawd no ces peb cov professional no tau kawm ob peb zaj. Kuv tsis hais kom nej kawm los, nej nyiam nej nyiam, nej tsis nyiam nyob ntawm nej na. Tab sis kuv xav tias peb Hmoob txuj no ces peb mus txog qhov twg luag uas hu koj, luag muab koj saib siab, es koj yuav tau hais ib zaj uas kwv txhiaj, yog ib zaj lus tseem tseem ceeb, es koj txawm yuav seev ua li nej cov tej zaj nej kawm tias no los nej yuav ua, nej yuav txais los rooj mov, nej yuav ua luag tsaug, ua luag tsaug tas, nej tseem rov qab foom koob hmoov rov qab rau luag tsev neeg kom tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsuas foom, tsuas txhawb, tsis yog foom na, txhawb lawv tsev neeg kom ua tias muaj noj muaj haus kuv ntoob es thaum yus rov qab lawm no los lawv lub neej thiaj vam meej. Ces peb cov no tsis muaj qhov ntawd na. Kuv yeej paub hais tias Sawm ua tau, kuv paub tias Michael ua tau, kuv tsis tau paub saib Henry ua puas tau xwb no, qhov tias kuv tsis paub Henry. Henry ntshe koj thiab kuv wb nyob tib lub, tib li lawm tib pawg ntseeg na, tib qhab nab na. Yog thaum lawv tias ua tsaug na no ces yus cia li hais lus ua tsaug niam txiv kwv tij neej tsa na, hnub no nej tsis cia nej tseem muab hais li no xwb ces tsis haib na. Kuv xav kom tias peb muaj cov zaj, tsis muaj ntau tsis muaj, thov kom muaj li peb plaub zaj es kuv kawm tau ntawm koj xwb ces mus txog kuv tsis txhawj lawm. Kwv txhiaj los yuav tsum paub peb zaj. Tsis tas peb cov no mas tsis kwv txhiaj plees nkauj nraug los, kwv txhiaj nrhiav kwv tij, kwv txhiaj txhawb teb chaws, kwv txhiaj nrhiav niam nrhiav txiv nrhiav kwv phooj nrhiav ywg xwb ces peb tau los kawm cov ntawd. Ok, ces kuv tso rau neb share. Yog cov koj hais koj tseem ceeb rau qhov tias tam sim no peb cov hu nkauj no mas yeej coob heev lawm ces yuav tsum mus kom ib nyuag step advance me ntsis kom ua nyuaj zog rau sawv daws na. Yog kwv txhiaj no cov nkauj cov pheem no mas zoo li too easy. Ces peb yuav tsum ib nyuag step forward kom peb muaj challenge me ntsis hais tias ok, hais kom nws muaj lub muaj log thiab hais kom muaj chaw txob chaw rau na. Peb thaum xub thawj peb cov nkauj no peb sau mas peb sau tau, peb sau raws Nplog xwb ces peb sau tau nws muaj qhov mais, nws muaj lub muaj log ntau me ntsis. Ho txaj maim no ces sau los hu nkauj ces hu very simple ces hu ib yam sau ntawv rau hluas nkauj xwb na. Koj sau ntawv rau hluas nkauj thiab koj sau zaj nkauj hu no mas nws txawv na. Mas koj cov nkauj hu no mas koj sau ntsiab lus ntau xwb os. Koj tsis yog sau cov lus li neeg siv tha ma das tej no na. Mas nws zoo no ces yog peb ho los mus create koj qhov ko ces ib step kom ib nyuag siab zog thiab kom more appropriate thiab zoo, kuv xav tias ib qho zoo. Yog leej twg muaj los peb tau mus kawm ntawm xib fwb Sawm thiab kom peb sawv daws ho sab twg los peb ua tau thiab no mas, tsis xiam piaj no mas yom. Niaj hnub no mas nyob li kev ua tsaug no mas peb tau idea xwb na yom, idea mas yus yeej tau lawm, yog hais lus na, hais lus mas yus kuv luam phau ntawv twg rau nej nej thiaj li yuav kawm no kuv luam. Hom nkauj los ua kwv txhiaj los los yog Yog seev suab li, uas seev suab li Michael neb kab li cai zaj tshoob txiv xaiv no ces neb thib ces neb yuav seev li cas los tau na. Neb mus noj mus haus neb yuav seev li cas los tau na. Neb yuav siv lub suab zaj tshoob los hais ua lawv tshaj lawm tiam sis zoo li uas Henry wb na, neb tau muab cov lyrics los, cov suab los wb yuav tau mus hais ua kwv txhiaj. Yuav tau coj mus hais ua, muab rau neb mas tab sis mas yuav thov kom yog tsis txhob hais tias txog rooj no mas tiam neb yuav ua los tsaug xwb los tseem hais zaj kwv txhiaj ua tsaug thiab. Kuv tau hais ho. Nyob teb chaws no peb tsis hais na, nyob hauv yus rooj yus noj yus haus mas yus tsis hais os. Tab sis ib tsam lawv koj mus piv xam tias mus lub teb chaws lawv cov cai loj loj na, na, kuv muab tau, kuv tsis tau mus txog Suav teb na, tab sis mas kuv observe xws li tias cov phooj ywg mus Suav teb mas lawv lub rooj vag lawv kev muab khob cawv los txais tos koj na. Koj twb tsis txawj txais txoj zaj mus qhib lawv lub rooj vag kom lawv qhib lawv rooj vag rau koj nkag rau lawv lub vaj lub zos na. Es lawv cev khob cawv rau koj xwb ces koj cia li haus tas lawm koj tias, o, kuv tuaj na, muab kuv piv txwv, kuv yog Hmoob yog tsav tuaj kev deb kev tuaj mas kuv nqa kev phooj kev ywg tuaj xwb, kuv tsis nqa kub mob kub nkeeg tuaj rau nej na. No ces kuv tsis nqa kev ploj kev tuag, koj tsum qhib lawv lub rooj vag mas koj hais ib zaj tas mas lawv qhib lawv lub rooj vag tas lauj mas koj mam mus tawm lawv zos. Ces thaum lawv tau txawv ho, yog lawv, kuv twb pom rau koj mas, luag muab cawv los rau koj mas, yog luag yuav muab cawv rau koj mas koj tau noog hais tias ua li, yog vim li cas koj thiaj muab cawv los na. Mas noog tas koj tau kom nws thiaj ua li cawv no nws tshwm sim qhov twg los koj thiaj muab tau cawv los tav peb kev no thiab. Ces peb twb tsis paub li no ne. Hais tshoob ua na no. Ib yam li tshoob mas nej txog rau qhov rooj lawv tsis pub tau pub nej mus no, ua li cas thiaj luag thiaj qhib qhov rooj tuaj lawm, koj txhais kom tau lub qhov rooj lawm. Yog txog rooj tshoob na, yuav tau muaj hotline rau koj na, muaj txog ib lub xov tooj special rau koj na, xib fwb Sawm na. Kuv muaj neeg nyob tshoob tim no na, lawv hais, kuv cia lawv hais koj mam txhais rau kuv rov qab mus teb rau lawv na. Hmoob li mas Hmoob thwm qhov uas cia li memorize nyob saum no lawm xwb os. Ces koj mus txog ntawd ces koj yog tus ntawd yog tus yuav show rau lawv lawm na. Ces kuv yeej pom nej cov mus Suav teb es lawv muab dej cawv los tav yus rooj vag los yus tsis txawj hais lus, yus tsis paub tias yuav ua li cas ntawd na. Qhov ntawd kuv yeej no tau kuv tsis tau mus pem kiag los txawm mus txog ces li tias yog no tuav kab li kev cai no yuav tau siv kab li kev cai no ces yuav tau txawj, kuv tseem thiaj tsis kam mus kiag mas. Li ntawd kuv tias koj tau ua kom peb yog no tsis txawj kiag txawj peb zaj na. Ces yog mam ua tus qhia kiag. Yog tej ntawd mas tej lus ko tias hnub no peb tham txog peb Hmoob tej txuj no ces yog peb really, really los peb tsis yog kom ua ib yam tshiab na. Cov no tsis yog tshiab os. Raws li kuv txoj kev xav xwb mas cov no yeej muaj txhiab niaj phav xyoo los lawm, tsuas tias peb tsis nco qab tas lawm xwb. Peb tsis nco qab tias peb yeej muaj txheej txheem na. Peb Peb muaj noj muaj haus loj loj ib yam li muab tias peb Hmoob tias noj 30 no, xyov nws noj pes tsawg nyob hauv na ces kuv tsis xav mus txog qhov ntawd na. Lwm hnub peb mam tham txog Hmoob noj 30, mas peb Hmoob li no tseem noj so mas lawv yog kwv txhiaj txhua lub caij mas seev tuaj kev deb tuaj yeej seev npaum li cas mas tuaj ub li no ces kuv xav tias peb yuav tau kawm me ntsis rau peb cov Meskas teb no na. Peb hais tias peb nyob teb chaws vam meej technology los peb keej, txhua tsav kawm ntawv siab los peb kawm, peb tsuas hais tias peb yog lub teb chaws vam meej tshaj plaws tiam sis mas yog kuv mus txog Nplog teb, txog Nplog teb kuv seev tsis tau ib zaj kwv txhiaj ces kuv tsis hais tias kuv yog Hmoob li, kuv txaj muag li, hais ib yam na. Kuv thiaj niaj hnub nej ho xav li ko thiab los ua li ko thiab thiaj coj peb mus tau ntsej muag thiab. Ces qhov no li ntawd ces yog tias tau caij me ntsis los no lawm no ces txog qhov tias yuav encourage kom cov uas tub ntxhais los cov muam thiab cov kwv cov tij laug uas tias peb txheej yav thaum 80 los rau 90 los tam sim no txij li kav liam, nej cov nyob tom vaj tom tsev na, kuv li kuv hais tas los ntawd os, peb xav khaws peb txuj kwv txhiaj Hmoob na, ces nej tau hnov peb cov lus no tshab tawm no ces yog peb hu tsis txog nej los tsis ua li cas. Yog peb hu txog nej lawm no peb yeej tias seb nej puas kam tuaj nrog peb nthuav txuj hais kwv txhiaj, tsis yog sib tw os. Tab sis yeej zoo li sib tw, tsis nthuav txuj hais kwv txhiaj hais tias koj los yeej txawj ib zaj, kuv los txawj ib zaj, ces kom peb muaj tias muaj kev khaws peb txuj peb ci tseg kom lwm hnub peb me tub me nyuam no lawv thiaj khaws tau tseg thiab na. Es nej cov uas peb cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev es uas yeej yog kws hu kwv txhiaj na, los tej npam peb hu tias xib fwb los yeej tau. Es yog li ntawd no ces nej leej twg yog kws los yog xib fwb los yeej paub paub kwv txhiaj lawm no ces peb kuj xav hnov nej uas lub suab tuaj saum no thiab tuaj hais ib ob zaj kwv txhiaj rau peb mloog thiab. Ces peb xav paub nej, peb kuj ho xav qhia rau txawm peb nrhiav tau cov uas tub ntxhais hu yav suab na, los tias cov nas no los ces peb yuav nij cov mentor cov coach os na. Peb tsis yog tus na, rau peb yuav nij cov mentor na tias yuav los qhia tus ntawd hais kwv txhiaj li cas, nws nyiam zaj twg, nws ib yam li peb yog nas loob mas koj haum lub suab twg, ces peb yuav nij cov mentor ntawd na. Ces nej cov nyob tom vaj tom tsev hnov no los kuv, thaum kawg no ces kuv yeej sau kuv tus email rau hauv no, tiv toj kuv los tau na. Ho nej leej twg paub peb, peb tus no directly no xa message rau peb tias, o, kuv xav kom tus no tuaj Loob Pheeg na, nej tiv toj tus no, o, tus no txawj kwv txhiaj na, tus no tus xib fwb laus na, xa tuaj rau peb, es peb yuav tham txog peb Hmoob lub neej hais txog kev kawm txuj kawm ci saib peb tias peb Hmoob txuj Hmoob ci. Es yog tias leej twg ntxiv ntawd mus na, leej twg ho uas txawj tshov raj tshov ncas no peb xav kom ib tug ntawd na tuaj nrog peb ua ib tug panel nyob saum no. Es thaum tias peb qhib peb rooj sib tham hauv Zoom talk na peb xav kom nws tshuab ib zaj raj, tshuab ib zaj ncas, specially ntawd los tshuab ib zaj nplooj, es peb thiaj muaj kev lom zem no. Cov saum no ces xib fwb Sawm, Henry, Michael, lawv txawj hais kwv txhiaj tas lawm, tshuav kuv xwb na. Rau qhov nej tsis tau hnov kuv lub suab li no ces kuv lub suab mas zoo heev tseem zais rov qab pha xwb, tsis tau tso rau nej saib na. Es yog li ntawd hnub no zoo siab ntsib nej txhua leej txhua tus es tso rau lawv uas peb tug panel no muaj dab tsi hais lus tshaj xo rau nej ces peb kaw peb sib tham hnub no. Zoo siab rau qhov tias tau tuaj koom nej sawv daws thiab sib tham txog txoj kev uas laj laj nyob vim tus kab mob no. Tuaj li no no ces zoo li ib xuab moos no ces ib pliag xwb na thiab rov qab tuaj pom ntsej pom muag no ces tus no laus li cas los muaj, tus hluas li cas los muaj, tus zoo li cas los muaj thiab. Nej tuaj no ces txhob hnav khaub ncaws zoo hnav normal na es kom ua thiaj li hais tias txhob yog tus hnav zam na es hnav normal es peb seb pom seb koj zoo li cas. Zoo siab yuav cia siab tias yuav ntsib nej coob leej coob tus rau puag tom ntej no. Es peb cov txiv neej twb tsis tau khaub peb ces poj niam txhob tha thiab. Zoo siab, kuv mas kuv tseem xav nrhiav kuv ib tug phooj ywg hu ua Choj Kab na, Choj Kab los yog hu ua Ci na. Ci mas muaj txhua tsav txhua yam li na. Ua phaib ej sib ntaus los tau, ua nav loob los tau, hais kwv txhiaj, tshuab raj tshuab ncas tshuab qeej, ua vaj ua tsev, ua tas npluaj los ua txhua yam li na. Ua dab tsi uas xib fwb sib ntaus los nws yeej qhia tau li. Tam sim no ces nws txhua yam kawg tas ces tam sim no nws yuav mus yuav PhD no ces tej zaum nrhiav tiav thiab. Mas kuv xav kom nws tuaj koom peb tab sis kuv nrhiav tsis tau nws na. Kuv ploj tau ib ntus no ces kuv los nrhiav tsis tau nws, yog leej twg paub ces Xauv Choj, Xauv Choj paub zoo. Xauv Choj los koj tod. Xauv Choj tsev neeg. Tus Choj Vaj ntawd, tus nrad mas yog ib tug Xauv Choj, yog tus kuv hais no mas Choj Loj na. Xauv Choj paub zoo mas Xauv Choj tsev neeg. Koj tias Choj Yaj los Choj Vaj na? Choj Vaj. Choj Vaj Ci na, Ci Vaj Loob. Choj Kab, mus ua nav kab los tseem tau thib ib thiab ne. Tus thaum nyob tom Minneapolis. Tus ntawd teb thiab lawm tus ntawd na, txawj txawj teb nruab thiab os. Tus ko mas txawj ib puas tsav yam li os. Yam talent twg nws txawj tag nrho li na. Tus ko yog wb tus kwv tij mas, nws muaj ib tug kwv los tij laug ua tas npluaj, ua tas npluaj tau ib ntus na. Ok, yog tus kwv tij ntawd hnov xov no los yeej meem tiv toj peb na. Ok, ces li ntawd sib ntsib dua na, es peb mam rov qab sib ntsib tag kis dua. Ok. Sib ntsib.